Bekkunore juju ar patturu turu aro ekko nuo video-t. Te ei video bo olode icche live market-ot banangotte de bill rate. Te hidikken hidikken guri banang, hidikken hidikken guri trade long live market-ot, OTC market noi, live market-ot hidikken hidikken guri trade long, and hidikken hidikken guri mane trade lobar iye, mane se iyegani hoyekkani bujei dim. Ja bas tumi hintu tumi practice guri peba, te se onujayi trade lo pariba de. Te mui suru gorongor. Te iyottun up trend jar thik age, huttun seller ejon, sin mui mabim de. Te hingi hingi iye gorong, sin tumi siyo. Te iyen mui, iyen secret age, but mui bangi no dim de. Te iyen tumi bujiba de ade. Iyen, ei strategy an secret strategy, but mui bangi no dim, hintu tumi bujjo ai. Jodi strategy an sigibar mone hole tumi hintu comment guriba, mane comment guri gurai, te jodi account banode oi, te sibe mui mane iye guri dim ai de. Ei strategy an olode mane ekka secret te ai. Te senette mane hoi di no pacche de ai de. Te mui tobu mane iye gurinei degangor tomare. Trade-tun mane hingi hingi lom hingi hi sini degangor. Te ittun ikko down trend longor mui. Te hingi hingi trade longor sin tumi bujjo de. Tumi buji bujai trade guriba de ade. Ibe win oye. Te next mui ibot bajilegi mui up trend lom de. Bacche mui up trend longor. Ettun ekko buy ebar sombhabona agede de. Mui next trade-to jodi lobar sange oi, sittun ja ekkana mabong de. Sittun ekko trade lobar. Loss oye ebe. Thik age, iyottun ekko buy ebar elo. But mui jadi mukke gurinei bes iye gocchong de, trade loyong de iyot. Thik age, iyot loss oye. Mane Maro trade togang. Mui ittun dibe trade uptrend loyong. Pull gocche, te age, iye gocche, te. Martingale use gorongor mui. Martingale use gocchong tinno. Karonan olode mui bujei dim. Horizontal line, trend line. Oh, iyot target obode mor 18. Hoyekkani resistance support mane iye gore. Te sini ole mappani onujayi lo porede ai de. Next trade to lom iyot mui, down trend lom. Jodi green candle oi de oi. Red candle oleyo mui je down trend longe sigon red candle oyede, iyottun ekko mane seller, big seller ebar sombhabona agede de. Ette bile ei line-ottun seller ele big seller eje, te buy ele big buy eje. Jemon iyot buy ecche big buy ecche, seller ecche big seller ecche. Te ta doro bidittun ekko big seller ebar sombhabona tai high thai diye de. Se onujai mui iyot ekkena tinno trade lolong iya. Te ibe win obo. Next trade aro ittun ekko lo parim. Iyottun ekko mui up trend lo parim. So, lo parim up trend. Mui up trend loyong. Loyonge reason an olode mui ekkan jinis degei dong tomare. Iyen tomare sigei di parong. Iyen tumiyo sikko. Jodi mui ei mappan longe oi, ei mappan jodi longe oi, te ekka hai iye gorong, guri gurai. Ei line-ottun seller bejele idu eje. Idu ei, ei body bo loi, ei body bo loi, ei body bo lole seller idu ejer. Te ta doro se onujai jodi seller iye gorle body bo loi idu ecche. Te ittun do already ekko buy ejeyegoi. Te sin problem oye. Te jodi body bo close gore de oi, ittun sang ekko trade lo parong noi. Yes, lo parong. Mui age dore trade de tinno long. Ittun buy ebar sombhabona an ekkena high thai diya. Te ai ibe loss oye, ibe loss oye. Mui mone hocchonge already iyottun jon buy jeyegoi jon, iyottun ebo guri siyen mone hocchonge de. Hintu siyen noi, iyottun buy noi, iyottun ecche guri. Te iyottun ebode karonan olode tinan karon. Iyot ekko horizontal line ecche, te se jodi iye goronge oi, indi sele, siyottun buy ecche, jodi aro zoom iye guri sele, breakout, iyottun jodi iye guri sange oi, ha, se akkedi sange oi, se akkedi sele mane thai di ai de sini. Jemon so, iyeni so. Iyottun buy ecche, iyottun iye guri selar. Te siyen olode June. Te se onujai iyottun ekko trade ode ai. Te iyot ekko hottomo big candle o jeyegoi. Te iyen segedi parong, iyen tumi bujibade ai de. Bekkani do fulfill guri hoi di no parong na. Te iyen ujellogoi, iyottun trade-to win olong. Arekkan jinis, bar bar mane honne hi demo account-ot bili gorong, demo account. Tumi nije se paror, live account-ot gorong, ar demo account-ot gorong. Sige dibar sele, mane ekkena sindi gele mane hiyani mange. Sige dibar sele, knowledge-ani jodi tomare dibar sele, tumi knowledge-ani no loinei demo account-ot gorong sedokken guri hoinei. Mone mone babonge nanu dim. Aro babonge bale dole ama igun bale dobak na dimmi. Sin babinei iye goronge de. Hissu no obo, tumi ji sao dejat, mo knowledge-an mui knowledge onujai tebongor. Thik age, mui iyottun ikko buy jem. Buy jeyonge karonan olode ujei dun de. Iyottun copy gorile. Ei ikko eje. Iyottun ikko eje. Ei ikko ejede. Ei ittun. Te mui sange hi already siyottun ikko seller ejegoi. Bego baste already siyottun iyottun baja bacche onei seller ecche. Te senette seller bo mane ekka mane weak oi jeyegoi senette. Mane iyottun mui buy loyonge ade. Te aro ekkan reason olode mui sin bangei dim, 2x obode ai iyot. Mui sin 2x hi honge noi, hingi 2x goron, hingi hi sini te bujei dong tomare, 2x hingi goron. Se dago, ebore din next candle-ot red candle o pare. Te 2x judi noi, 3x oi de. 3x-ottun 2x bibi gurinei de. Te mui tomare sin bujei dong hi dokken guri. Iyottun judi mabonge oi, iyen iyottun. Ei oi noi. Ibettun judi longe oi, ibettun ar ibettun lole, se mappan judi iyot anonge oi, breakout gocche. Thik age? Te iyottun ikko seller ebar sombhabona age. Thik age? Te judi mui sigon sigon map goronge oi, hodar hodar iyottun iyot, ittun iyot, te sittun, ittun iyot, sittun ikko seller ecche. Te ittun judi mui ikko, dibe, elo ni red candle, logic, logic. Iyen mane simple bojei donge, aro age duniyar logic age aro. Iyen just simple bojei donge tomare mui. Simple, simple. Te logic judi sigibar sode oi, 18,000 toka jeyegoi. Te judi sigibar sode oi, link ani age, create guriba. More ID o padei diba, Instagram o age, Gmail o age, ibo age, Telegram ot age, personality sigibonge. Sigei dimmi, sigibonge noi, direct lujot na. Tomare mui sigei dimmi. Tumi sigi sugai poredi tumiyo trading personality guri pariba de. Manje uguri no teda. Trading sibar ole nije nije iye gotta. Te mui ekko trade lom iyottun. Aro ekko trade long de. After long mui. Te mui after long de. karonan bujei dong, se karonano bujei dong tomare. Iyen bekkan mui close gorong, delete o dong, mane delete dong. Te iyottun ekko hi honne ibe long lolai, er poredi so seller ele huddur eje, te huttun seller ei bai jai oi. Seller ele ittun ei ai, poredi bai jai oi di noi. Ittun ei ai, ide gorede bai jai di. Te ibe judi ittun oi nole 2x gurim mui. 2x gurile idu. Ittun ikko mane seller ebar sombabona tebo. Sorry, buy ebar sombabona tebo. Judi iyottun noi judi oi, iyottun ebo goi de. Mane iyottun ebo goi de ai. Salen sang mui. Te age. First ibettun noi ole second ibettun ejede de. Te mui judi martingale longe oi, mor use o jai ode ai. Martingale-an win o jai ode ai de. Ibet judi lungegede oi, ibet judi lungegede oi mui, te ai after te horizontal line long. Te bari dong. Te hi gore market-tan se dago. Win oye de. Win oye. Win oye goi. Ittun ikko buy ebo, buy, buy. Buy ebo, yo ebo. Thik age, iyot ecche seller boi dui. Iye gocche ittun buy ecche jon, iyottun ekbar ecche. Te yes. Se dago ibe. Mor do target complete oye, mui trade no gurim ar, tumi bana se dago. Elo ni? Last-edi edi. Elo ni? Ei sini ole knowledge. Iyen bangi no dong. Tumi ando bando no goccho. Ai duri hodong, iyen bangi no dong de. Iyen hi hidekken, hidekken hidekken guri gocchong, hidekken hi mappan, hidekken guri leyong. Bangi no dong. Tumi anaj gurinei bujinei guriba de ane. Te bekkunore juju ar pattor dore jani mo video bettun guri dongor.